Tugiite na mbere ni ati mubunge wa ekuru kauntine ya Meru Karambu Kailemia augite kwina bata ya Meru ucokaniria kanyua ukonia wongeleku bwa makarika ya na kugiana. Augite watho ibubatere kuritwira bara bakawatikana na maitia yaibo kenda kunyiyia thina inacokete ethira akiuria antu utiiri botumira mibira kaita gotuma ndugu cia kiwendo uri murimo yo mukingo yonekete kwithira ywitabarika kauntine ya Meru. Mwandiki wetu wa ndeto Muthuri Muriuki gatumenyithie cio na njira ikinyanirite. Mubunge wa mwekuru ndene ya kaunti ya Meru niwe Karambu Kailemia akiaria ntere cia ciothira ikigene kagitimene na ikundi mwanya mwanya akibaguna na mbeca cia kubatetheria. Augite na ndene ya kaunti ya Meru kwina thina ndwa cia kinja untu buria buri gutha bugitegerwa nikenda gutigira butigwita na mbere. So itumenyere akuru uria Mwathani atwere jukumu iu e utetheria akuru betu. Nandi ndwaa ii cia micii, gender based violence, kurimenyekana baatu itu turi iguru mono Kenya. Can you imagine? How? How? Antu betu, tutige ndwaa cia nja. Ndwaa. Wathura i muntu utikire uthuri gakonene gaku, wathuruka wite umwaririe, antu wite wi mumuntamunta akiara. Ni nontu inguri miaka imingi ira bwirirwe. Mbije ntiumiria kumuntamunta mukuru okwa uu nontu andinga ikobi. Nontu ibo bae inya nkuruki e batwi. Kwou tutige kuthanga akuru, na akuru nabu butwende niu bwerirwe i Jesu. Love your wife. Amwe na bubu auga thina ingi iria ikwonekana mono ni ana banini bari kwithwa bagikirwa iu, untu buria bukwongereka ndene ya kaunti ya Meru, na ti kugirwa kwawe akiona mitigo iji igita na mbere. Early pregnancy. Kaana gati gukinya form 2, kena kaana. Ibubona matu ya buiwe, na twana tutunini mono. Ni uria nkagwata ngwire au. Ni utheri antu batikabawa ndomba ukabaningwa. Ni uchungu buria ndi nabu na twana tuu tunini. Itu nthaka. Kwina ari babaingi mono bakwenda kugurwa, ba approach. Na igua utetera itu nthi one mwari umunene, wetwa bwarie no bwega. Na muthiene nandi ni mantu jigi murimo jwa mukingo, akagwa juri oku, na antu ibaimenyere kagita karia bautuma ndugu cia wendo. Ituthithie prevention, please. Bara baina miaka e gwita ngugi ja iu, ibaiji uria bakathithia, gwi twinto tuthithitue. Kethira utiumba kuumiria, nthi ukagure, twi ndukene na twi cheap sana. Indi tuga spread HIV, please, itathira. Itwimenyere, tumwali, nontu itu twina thina nandi itwana tutunini, bwimenyere. Mngoje, wakati wenu utafika, kuna haraka. Muthuri Muriuki, Weru TV, Muteja wa Kangangi.